Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Un après-midi, ils ont décidé de déjeuner au bord de la mer. Ils ont trouvé un petit restaurant charmant. Le restaurant s'appelait Le Poisson Joyeux. La terrasse offrait une vue magnifique sur la Méditerranée. Ils ont commandé des fruits de mer frais. Clara a choisi des crevettes grillées. Louis a préféré un plat de moule. La nourriture était délicieuse. Ils ont ri et discuté longtemps. Le soleil brillait doucement sur leurs visages. Après le dessert, ils étaient très contents. Louis a regardé sa montre. Il est temps de partir, a-t-il dit. Oui, demandons l'addition, a ajouté Clara. Ils ont essayé d'attirer l'attention du serveur. Le restaurant était très fréquenté. Le serveur courait partout. Clara a levé la main poliment Le serveur ne l'a pas vu Louis a fait un signe Rien ne s'est passé Soudain un homme à la table voisine s'est levé Il avait l'air agité L'addition s'il vous plaît a t-il crié? Le serveur s'est dirigé vers leur table. Il a déposé une addition devant Louis. Louis a pris la facture. Il l'a regardée avec surprise. C'est beaucoup. A-t-il murmuré Clara a vérifié les chiffres. Mais nous n'avons pas commandé de homard. A-t-elle exclamé L'addition était pour une autre table. C'était la table de l'homme agité. Clara et Louis ont commencé à rire. Le serveur est revenu, un peu confus. Excusez-moi, c'est une erreur a dit Louis. Notre addition, s'il vous plaît, a ajouté Clara avec un sourire. Le serveur a rougi. Il s'est excusé mille fois. Il a apporté la bonne addition rapidement. Louis a sorti sa carte de crédit. Clara a dit, ce fut une belle aventure. Ils ont payé et ont quitté le restaurant le sourire aux lèvres. Clara et Louis passaient leurs vacances à Nice. Clara et Louis passaient leurs vacances à Nice. Ils adoraient l'ambiance de la Côte d'Azur. Ils adoraient l'atmosphère de la côte Un après-midi, Одного дня вони вирішили пообідати біля моря. Ils ont trouvé un petit restaurant charmant. Вони знайшли маленький чарівний ресторан. Ресторан називався Щаслива Риба. La terrasse offrait une vue magnifique sur la Méditerranée. La terrasse proposait un magnifique panorama sur la Méditerranée. Ils ont commandé des fruits de mer frais. Вони замовили свіжі морепродукти. Clara a choisi des crevettes grillées. Клара вибрала креветки на грилі. Louis a préféré un plat de moules. Луї віддав перевагу страві з Їжа була смачною? Ils ont rié, discuté longtemps. Вони сміялися та довго розмовляли. медий. Сонце ніжно світило на їхні обличчя. Après le dessert, ils étaient très Після десерту вони були дуже задоволені. Луя рекардиса, монтре. Луї подивився на свій годинник. Il est temps de partir, a-t-il dit. Час йти, сказав він. Oui, demandons l'addition, a ajouté Clara. Так, попросимо рахунок, додала Клара. Ils ont essayé d'attirer l'attention du serveur. Le restaurant était très fréquenté. Le restaurant était très Le serveur courait partout. Le serveur Clara a levé la main poliment. Clara a levé la main poliment. Le ne pas vu. Офіціант її не побачив. Луя фен. Луїз робив знак. Rien ne passé. Нічого не сталося. Soudan, un homme à la table voisine s'est levé. Раптом чоловік за сусіднім столом підвівся. Il avait agité. Він виглядав L'addition, s'il vous plaît. Rachunok, bud'laska. A-t-il crié? Criknuv Le serveur s'est dirigé vers leur table. Officiant poprymovav do yikhniho stolu, il a déposé une addition devant lui. Vin poklav rachunok pered Lui. Louis a pris la facture. Луї взяв рахунок. Il la regardé avec surprise. Він подивився на нього з подивом. Це beaucoup. Це багато, a murmuré? Він. Clara a les chiffres. Клара перевірила цифри. Mais nous pas commandé de homard. Але ми не замовляли лобстера.

Un peu confus. Офіціант повернувся, трохи збентежений. Excusez-moi, c'est une erreur, a dit Louis. Вибачте, це помилка, сказав Луї. Notre addition, s'il vous plaît, a ajouté Clara avec un sourire. Наш рахунок, будь ласка, додала Клара з посмішкою. Le serveur a rougi. Il s'est excusé mille fois. fois. Il a apporté la bonne addition rapidement. Il a sorti sa carte de crédit. Louis a sorti sa carte de crédit. Clara a dit, ce fut une belle aventure. Clara a dit: "C'était une belle aventure." Ils ont payé. Ils ont payé et ils sont sortis du restaurant. Clara et Louis passaient leurs vacances à Nice. Ils adoraient l'ambiance de la Côte d'Azur. Un après-midi, ils ont décidé de déjeuner au bord de la mer. Ils ont trouvé un petit restaurant charmant. Le restaurant s'appelait Le Poisson Joyeux. La terrasse offrait une vue magnifique sur la Méditerranée. Ils ont commandé des fruits de mer frais. Clara a choisi des crevettes grillées. Louis a préféré un plat de moule. La nourriture était délicieuse. Ils ont ri et discuté longtemps. Le soleil brillait doucement sur leurs visages. Après le dessert, ils étaient très contents. Louis a regardé sa montre. Il est temps de partir, a-t-il dit. Oui, demandons l'addition, a ajouté Clara. Ils ont essayé d'attirer l'attention du serveur. Le restaurant était très fréquenté. Le serveur courait partout. Clara a levé la main poliment. Le serveur ne l'a pas vu. Louis a fait un signe. Rien ne s'est passé. Soudain, un homme à la table voisine s'est levé. Il avait l'air agité. L'addition, s'il vous plaît. A-t-il crié? Le serveur s'est dirigé vers leur table. Il a déposé une addition devant Louis. Louis a pris la facture il la regardait avec surprise c'est beaucoup a-t-il murmuré clara a vérifié les chiffres mais nous n'avons pas commandé de homard a-t-elle exclamé l'addition était pour une autre table c'était la table de l'homme agité Clara et Louis ont commencé à rire Le serveur est revenu un peu confus Excusez moi, c'est une erreur, a dit Louis. Notre addition, s'il vous plaît, a ajouté Clara avec un sourire. Le serveur a rougi. Il s'est excusé mille fois. Il a apporté la bonne addition rapidement. Louis a sorti sa carte de crédit. Clara a dit. Ce fut une belle aventure. Ils ont payé et ont quitté le restaurant. Le sourire aux lèvres. Merci pour votre écoute. Même plus d'audiotèques de différents niveaux, vous sur notre canal.